A si ahcun kan caan kha a van tlin pah cang ko caah kan caan kan van thawk ko hna lai i tu bantukin hi bantukin nithum ni zan amah Pathian thangṭhatnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Rak i pum khomi vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha a hmaisa ah van chim ta ka duh. Hi bantukin nan caan sunglawi nan rak tenh i Pathian caah amah thangṭhatnak ah a ra khomi vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha a hmaisa van chim ta ka van duh. Kan caan hmannak kha ai thleng dingmi pakhat hmanh um lo. Kanmah le kan caan sining cio tein khan kan van thawh khawhnak lai zong Bawi Khrih min kan van in sawm hna. A si ahcun cathiang ka van rel ta lai i cathiang ka van rel khawh in khan ka khat nih te bia van chimnak ka van nei la cu khawh in khan hram thok thlacamnak kan van pe te lai. Efesa dal 5 caang 15 chung kha van rel ka van duh. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zeidah chim ka duhmi pakhat te a ummi cu a luan ciami 2024 ah khan Dallas ah khin kan chungkhat pa pakhat kha a dam lo le a dam ti lo dingmi kha ai theih i aa zual ngaingai cang. I a mit zong khi khua a hmu tuk ti lo, a hna zong khi khua thei tuk ti lo le Pathian thangṭhatnak kha a kal kho ti lo, a pum zong kha ai pum kho ti lo le mah lio i a chimmi pakhat te cu atu ah hin dam ṭhan ning law nifatin te Pathian thangṭhat a umnak poah hin ka kal peng hnga ti khi a chimmi si. Cucu zeidah ka chim duh ti ahcun kannih hika zawn ah a dam rihmi hna zumtu vialte hna zong hi hi Pathian thangṭhatnak ah hin rak chuah lengmang ding khi cu nih cun khi vei tahchunhnak a kan pek ngai ko ti kha ka ruah i minung kan nun chungah hin kan i ngaichih bak lo dingmi ah ai telmi cu Pathian caah kan i pekmi le Pathian caah Pathian thangṭhatnak i kan ratmi le Pathian caah chaw kan pekmi hi bantuk in Khrihfabu ca i caan kan pekmi vialte hi van ruat ṭhan hmanh u law hi bantuk i na tuahmi vialte hi na nun chungah na rak i ngaichih lomi ah ai telmi lawng te an si. Chawva na pekmi khi ruat ṭhan hmanh law ah Pathian sinah cu bantuk cu chawva ka rak pek le kai ngaichih tiah na ruahmi khi a um lai khi keimah sining cun ka zum lem lo. Cucaah cun caan kan neih chung te kan nun chung te kan dam chung te ah hin Pathian thangṭhat hi ngol lo tein thangṭhat ko hna usih ti kha tawite van chim ta ka van duhmi si. Atu cu hramthawknak ah hika zawn ah pi mah khin thluain thla kan campiak lai i kan caan sining tein khan kal khawh kan van i zuam ko lai. Bawipa in thluachuah an pe ko hna seh. Thlacam hna usih. Lianngannak le sunparnak he a khatmi ka Pathian kannih kan Pa, caan ṭha caan sunglawi na kan pek i na biakinn thiang ah minung hi vial ka Pathian na hmaika ah kan rak ra. Nangmah nih caan ṭha na kan pek i damnak cahnak na kan pek caah hin kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah kan i ruah lai dingmi bia le hla in siseh, i pekchanhnak in siseh, thlacamnak in siseh, na cathiang kan rel lai dingmi in siseh, pumpak cio kan nunnak ah Thiang Thlarau in lam kan hruai law, taksa in damnak kan hmu i thinlung in luatnak kan hmu i na ṭhawnnak le na cahnak le na kan huhphenhnak thawngṭha te hin ka Pathian Bawipa kan nunnak cio ah pumpak cio pakhat kan nunnak ah thazaang thar kan i lak khawhnak hnga ding ah ka Pa lam kan hruai ko sawh. Na salnu nih thawngṭha a chim lai dingmi vialte zong kan nih vialte nih damnak luatnak kan hmuh khawhnak ding ah Bawipa nangmah nih na Thiang Thlarau in kan umpi law thlaw kan chuahpiak hram ko sawh tiin thla kan cam. Kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah ap in Khamhtu Jesuh Khrih na min in thlaza kan cam kan Pathian. Amen. Damnak a kan pe i caan ṭha caan duhnung a kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzaan cu kan dihlak tein kan dir lai i chim loin ka um kho lo, dai tein ka um thiam lo timi hla in thazaang la ṭi ding in kan sawm hna. Chim loin ka um kho lo. Dai tein ka um thiam lo, Thiang Thlarau rianṭuannak ka chungah mei bang in a ka kang i dai tein ka um thiam lo, van lei thumi mana ka hmu cang e. Eden kutka tawh a hung cang, phunkip holh kip kan za le he Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan rawltak cu Jesuh Khrih a thisen le a taksa ei le ding tu kan si. Thlarau rawl Jerusalem kan herh lo, Gerizim kan ngai hlei lo, kan taksa pumpi cu Pathian biakinn. Eden kutka tawh a hung cang, Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dawm le khuari hna nih khin na thil ti khawh na kha an langhter ko. Ka khamtu Bawi, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah ka chawh tikah thingkung cung va te aw dawh ka theih hna. Ramsang cung i khua le ram ka vun cuan i tiva te le tizil thawng ka theih hna. Ka khamtu Bawi, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah ka thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak hnga a si. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Khi tikah hmai ah kun in ka biak Pathian a lianngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Kan ṭhu lai. Caan kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong si i cawn ṭhannak caan ṭha ka hmuh ṭhan i kai lawm. A hmasat deuh vak ah tlawmpal te nawl kan duh hna cu chungkhar kong hi kan dirhmun ai khat cio lo. Ai khat cio lo i aho pumpak sining hmanh i zohchom i chim si loin hika hin Cathiang a kan cawnpiakmi le Bible thiam theologian pawl nih kan cawnpiakmi le secular pawl nih kan cawnpiakmi kha lakin chimmi si caah kan chim tikah keimah hlah maw ka ti hnawhchan kanmah chung hlah maw kan zapi kan caah chimmi tu a si ti kha cucu hmanh ah kan ca hrang ṭhatnak ding caah chimmi si ti tu kha rak kan ruat rak kan ruah piak hram law ti kha Bawi Khrih min zaangfah nawl kan duh hna. Asicun kan hnung sar ah khan theologian pawl nih zindak chungkhar timi an hmuh timi kha kan hrawm i tuzan ah cun Pathian bia Bible ca chungah teh zeitindah Bawipa Jesuh Khrih nih asiloah Bible catialtu nih chungkhar timi zindah a hmuh ning a si timi kha kan zoh ve hna lai. Pakhatnak ah Bawipa Jesuh Khrih nih chungkhar timi a hmuh ning ah hitin a kan cawnpiak. Mark thawngṭha ngan pathum hme 33 35 karlak ah khan hitin a kan cawnpiak. Minu nih a fale ca a nawl le nih sorry lenglei in na nu nih na nau le nih an in herh an in hngah ko ti an ti lio ah khan ai thawh i kei ka caah cun ka nu cu ka u ka nau cu ka cawnpiaknak Pathian bia ka cawnpiaknak a ngai i ka pawng i um hi an si tiah Bawipa Jesuh Khrih nih khan a leh hna. Cuka zawn te a sullam cu cu hlan i kan cawn lengmang mi chungkhar timi a funtu a si. Bawipa Jesuh Khrih nih ka cawnpiaknak a ngai i ka pawng a ummi hi kei ka caah cun a ka hringtu ka nu, ka u ka nau cu an si tiah a ti. Chungkhar timi hi vawlei ah hin nain cu chungkhar kan timi vialte lakah Bawipa Jesuh Khrih nih chungkhar taktak i a ruahmi cu a pennak chung a phan dingah a chimmi cu amah nawl a ngai i a cawnpiaknak a zul i amah sinah ummi hin si ti kha tuzan ah cun fiang tein Cathiang a kan cawnpiakmi kan si. Zumlotu chungkhar te cu cun tel lai maw? Pathian an zulhmi Pathian le mersi cun tel ve lai. Asinain Pathian an zumh lo Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak an neih lo chungah cun chungkhar zeitluk in a ṭhami, a fitmi, catang sangmi, a rummi, ai dawhmi va si hmanh hna sehlaw vancung pennak chung i a um te lo dingmi an si caah khan vawlei ah a min a phung men sawsawh an chungkhar an si tinak si. Cucaah cun vawlei i chungkhar taktak timi patimi kha an si. Cucu Bawipa Jesuh Khrih nih chungkhar timi he pehtlai in amah nih a hmuh ning a kan cawnpiakmi si. Cun Matthai a ngan 22 a hme 30 ah kan hmuh ṭhan mi cu Bawipa Jesuh Khrih nih chungkhar timi hi hi mithmuh i vawlei in nan neihmi nan hmanmi chungkhar hi vancung ah cun um ti lai lo. Vancung ah cun vancungmi pakhat le pakhat bantuk na si lai ti kha a kan cawnpiak fawn. Cu pinah cun hika hin Johan cakuat kan hmuhmi ahcun chungkhar timi kong he pehtlai in biapi tuk in a ruah ve caah chungkhar cu Pathian nih a dirh i Pathian pennak chungah a phannak chung i chungkhar a dirh te dingmi chungkhar i ai cang te dingmi cu vawlei a nun chung hrimhrim ah a u le nau an i daw lai, nu le va an i daw lai ti kha kan cawnpiakmi a si. Mi pakhat nih Pathian ka dawt a ti sihmanhsehlaw a mithmuh a unau a chuahpi lai hritlai a huat si si ahcun a chungah Pathian thlarau um lo, a chungah zungzal nunnak um lo, zeicahtiah lainawng bantuk a si a ti. Cu a kan cawnpiak duhmi cu Pathian pennak chung i a phan te dingmi chungkhar a simi cu vawlei kan nun chung hrimhrim ah hin Pathian muisam kan keng cia lai i Pathian pennak chung i kan si te dingmi muithlam hmanthlak Laimi chungkhar tampi cu cabuai pakhat cungah rawl cabuai pakhat cungah rawl ei ṭi kho lomi kan tam tampi dawh kan si. Tio cabuai pakhat cungah rawl ei ṭi kho lomi tampi dawh kan si. Hmunkhat te ah mileng khaan ah maw coka ah maw a ṭhu ṭi kho lomi tampi dawh kan si. Cucu te Pathian pennak chungah kan lut taktak kho hna lai maw? Pathian pennak chung i a lut taktak te dingmi cu vawlei kan nun chungah ai dawmi, unau ai dawmi, nu le fa, pa le fa ai dawmi, zawn ai ruatmi, nu le va ai dawmi kha kan si te lai. Nu le fa, pa le fa hmunkhat in nan nan ṭhutṭi khawh taktak lo si si ahcun Pathian pennak chungah khin teh nan phanṭi kho te hnga maw ti kha kan ruah dingah ka hin Cathiang ah kan cawnpiakmi si. Cucu lawng hmanh si loin kan i dawt lo pin ah ai huami hrimhrim kan um si si ahcun cucu cu Pathian pennak chungah a lut hrimhrim lo ding kan si ti tluk khi si. Zeicahtiah zungzal nunnak a chung um lo ti caah zungzal nunnak a chungah um lomi cu zungzal Pathian pennak chung um la lo tinak a si ko. Caan tampi ahcun mi tampi nih kan chim tawnmi cu zumtu cu a thih le cangka in zungzal nunnak a ngei, zungzal nunnak ai thok tiah kan chim tawn. Tlawmpal te a wording hi remh ka duh. Cathiang ah John thawngṭha a ngan pathum ah fiang te kan cawnpiakmi cu kan zumh bakin Pathian kan zumh in zungzal nunnak kan ngei cang. Kan thih hnu i ai thawkmi lawng si lo. Pathian kan zumh bakin zungzal nunnak kan ngei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu zungzal nunnak a ngeimi cu vawlei kan nun chungin kan kan ngei thawk cang i vancung ah pehzul in kan ngeih te ding kha a kan cawnpiakmi si. Tuzan le ka chim ding tam deuh caah khan ka van lan thluahmah lai. Cucaah chungkhar hi vawlei kan nun chung hrimhrim zongah zeitindah an kan tahchunh ti si ahcun dynasty asilole kingdom timi uknak vawlei pennak siangpahrang pakhat pennak chung i a ummi bantuk in tahchunh kan si. Cu siangpahrang pakhat uknak hi siangpahrang nu kha chungkhar nu cem hmuhsak i siangpahrang nih an ukmi an ram chung mipi vialte kha innchungkhar i kan te kan fa hi a hmuhsakmi hna an si ti si. Cucaah innchungkhar pakhat ah nu le va a um i an fa fale an ngeih lo si si ahcun cucu pennak tling lo tinak si. Zeicahtiah siangpahrang nih amah lawng siangpahrang si i ukmi a ngeih lo ahcun sullam a ngei lo. Siangpahrang a si si ahcun ukmi a ngei ve lai tinak si. Cucaah cun chungkhar timi hi nu le pa kan biapi tluk in fale an biapi i fale an biapi tluk in nu le, vai, nu le pa zong kan biapi. Dirhmun ah a dir khomi muisam khi kan si hnga tinak si. Cucaah cun pennak pakhat chungah a ummi siangpahrang nu siangpahrang pa le mipi tling te an umṭi lawngah pennak a tlin bantukin chungkhar timi zong hi nu le fa, pa le fa, nu le va kan umṭi tikah pennak a tling. Asinain cu ti ka ti tikah fa ngei lomi nu le va lawng kha nu le va ummi lawng kha Pathian pennak chung ah lo an lut la lo tinak kha a si lo. Pathian pennak chung ah an lut ve ko lai nain vawlei ah uktu siangpahrang pakhat a ukmi ram pakhat chung i an dirhmun bantuk taktak cu a tling lo tinak kha kan chim duhmi si. Cucaah cun hika hin pennak chung bantukin a ṭhawngmi, a tlamtlingmi, duh a nungmi a si khawhnak ding caah cun chungkhar pakhat hi a ngan a dam a hau i chungkhar pakhat hi ruang tein an nun khawh hau i chungkhar pakhat hi an dihlak tein nu bik pa bik fale mah le ṭuanvo cio mah le tinvo cio kha an tlamtlinh a hau ti kha a kan cawnpiak. Siangpahrang nih a rian a tlamtlinh lo ahcun a ram a dir kho lai lo. Siangpahrang mipi nih a ṭuanvo a tlamtlinh lo sin a ram a dir kho ve lai lo. An mipi nih siangpahrang nu le pa kha nu bik nih a rian a ṭuan hau, pa bik nih a ṭuan ve hau, fale nih an rian a ṭuan ve hau. Cuti i kan ṭuan cio lawnglawng innchungkhar timi Pathian pennak innchungkhar i Pathian pennak a hmun hnga dingmi Pathian pennak chung kan phak hnga te dingmi kha a tlam a tling kho dingmi a si. Pa bik nih amah a duh ning paoh um ve, nu bik nih amah a duh paoh um ve, fale nih duh ning paoh um ve tikah cuka ahcun Pathian pennak kha a tlam a tling kho lo. Pathian pennak a hmun kho lo. Cucaah cun kanmah le kan rian cio um hau. Hika zawn ah hin a bikin kan hmuhmi cu innchungkhar van dirh bak ah ral tampi a ngei. Innchungkhar a dir bak in ral tampi a ngei. Cu a ral cu zeidah an si? Mit hmuh lo Satan, mi ṭhalo pa a ral a si. Cu rual mi dohnak, mi thangchiatnak, mi entainak a phunphun an si. Mah hi Satan ral tei khawhnak ding caah cun a ti. Nu le va, nu le fa, pa le fa, u le nau, tla ṭhipṭhep tein hmunkhat te ah dirṭi i i dawtṭi i ṭanṭi a hau a ti. Cuti a si lo ahcun nambar pakhatnak ah Satan nih an thluk hna lai ti. Satan cu hrawh duh le thah duh lawng a ra ti bantukin Satan nih an thluk hna lai. Cucaah cun i daw i rem te le lungrual tein dirṭi a hau. Cucu hmanh ah a biapi bik kan hriamnam a simi cu Pathian thlarau he khua sa ṭimi kan si a hau. Pathian nih umpi lomi Pathian thlarau nih khua sak khua a sakpi lomi innchungkhar cu kan sak chungah felfai te le lungrual te le i daw tein kan innchungkhar kan dirṭi a hau. Tahchunhnak ah cuti i kan dirṭi khawh lo ahcun mi nih lenglei min thangchiatnak ruang nu le va ṭhen khawh a si. Lenglei min dohdalnak ruangah u le nau i huat khawh a si. Lenglei mi nih a phunphun in rianṭuannak ruang le khuasak tintuknak harsatnak ruangah Innchungkhar dir khawh lo ngakṭah dirhmun ah te le fa zong dirter an fawi te. A bikin hika ah kan hmuhmi cu a donghnak bik kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Innchungkhar ah nu le va a bikin siangpahrang dirhmun ah dirmi le siangpahrang nupi dirhmun dirmi kha an pennak hmuh khawh hmun khawhnak ding caah cun an ṭanṭi hau. An i rual a hau. Hmanh um loin innchungkhar zei kan ti la i ṭhennak a ruang zeihmanh loin i ṭhen lo tein innchungkhar an dirṭi bak a hau. Tahchunhnak ah nu bik zumh awk tlak lo, pa bik zumh awk tlak lo an i ṭhen maw? An i dawt khawh ti lo maw? A si si ahcun Satan nih fawi tung kha innchungkhar ka tei khawh. An fanu, an fapa kha nu le pa an i dawt ti lo i an dirṭi khawh ti lo i zumh awk an tlak ti lo i hmunkhat ah an dirṭi khawh ti lo cun Satan nih innchungkhar kha fawi tuk na hrawh khawh caah Pathian pennak kha ai hrawk tluk a si. Cu tikah cun an fale khi nan um lai, an ngan a dam lai lo, punghman a si ti lai lo. Cucun zei kan ti la, an normal ti lai lo i mi tampi cu misual ah an cang kho, dam mi tlak ti lo ruangah an te an fa kha Pathian pennak chungah lut kho lo lakin Pathian pennak chung phan kho lo lakin an hrawk kho timi kha a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun Pathian bia nih a donghnak bik ah te le fa cu Pathian sinin kan hmuhmi ro an si. Salm 127 caang thum caang linak a fian ti kan hmuh. Cu Pathian bia i kan hmuhmi cu Pathian nih hi vawlei kan nun chungah te le fa kan pekmi hi rorah lakah a sunglawi bikmi a si bantukin fel tein ṭhihruai hna seh, kengkawi hna seh, zohkhenh hna seh, cawmkeng hna seh law Pathian thlarau hmang in Pathian bia hmang in an innchungkhar hi khua a sa ṭimi le ai kurimi si hna seh ti a kan duh caah hika hin i rian ngan bik a kan khinh i vancung pennak chung kan phakpi khawh hna tiang Bawipa nih rian a kan fialmi an si. Cu tikah cun kanmah sinak lawng kan tei kho lai lo. Kanmah sinak lawng kan tlamtling kho lai lo. Pathian pennak chungah chungkhar tling tein nu le pa fale he kan phak khawhnak ding caah cun Bawipa nih a kan fial bantukin Deuteronomy a ngan paruk chungah kan cawnpiak bantukin Pathian bia hmangin asilole Thiang Thlarau lamhruainak thawngin kan innchungkhar kan dirhkar kan hlan ṭin i kan innchungkhar khua kan sak ṭi dingmi kha a biapi tuk. Cu hnu lawnglawng ah innchungkhar nu le va karlak ah dawtnak um lai, nu le fa pa le fa karlak dawtnak um lai, u le nau karlak dawtnak um lai i cu dawtnak a um tikah vancung pennak chungah a lut dingmi kan si timi hmanthlak. Thlacam hna usih. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi ka Pathian na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si zungzal ko hna seh. Nihin chun nitlak zong ka Pa, rian kan ṭuannak cio ah le kan um kan kalnak cio zongah na Thiang Thlarau in na kan umpi i nihin ni nithum zan hna zong nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi zong na kan serpiak ṭhan caan na cungah kan i lawm. Na min kan i thangṭhat. Bawipa cu lawng si rih loin tuzan nangmah kan i thangṭhatnak ah kan kut ro hi lawng si loin Bawipa nangmah sinin thluachuah kan hmuh ciang kan hmuh ciami chungin kanmah le kan sian tu hna kan dihlak cung zongah na suahnak um ko seh. Kan caan ah tang rihmi kan chawn ko thiang kan chanh khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam ka Pathian. Amen. A rawkmi nunnak sersiamtu na si. Hawi tluk in ka ngei lo, siseh na dawtnak zingfatin na thar lengmang. In hodah zong umpi. Rel ti hna usih. Tuzan lei kan rel dingmi cu Salm 52 pakhat in pakua tiang a si lai. A dih in Bawipa thlacamnak kan pe te hna lai. Milian pa, zeicahdah ṭhatlonak na tuahmi cu naa phorhlawt? Pathian dawtnak cu a fek ko. Midang hrawhnak ding caah khua na khang lengmang. Na lei cu a harmi nam bantuk a si. Lih lawng kha na chim ṭualmal ko. Ṭhatlonak kha ṭhatnak nakin na duh deuh i biaduhmi a si. Nang cu milip na si. Cucaah Pathian nih an hrawh zungzal cang lai. An tlaih lai i na thlam chungin an chuah lai. A nungmi hna ram in an dawi lai. Miding nih hihi an hmuh lai i an ṭih lai. An in nihsawh lai i himnak hmuhnak caah Pathian aa bochan lomi pa hi zohhmanh u. Pathian khan himnak a um tiin a ruah an in ti lai. Sihmanhsehlaw kei cu Pathian inn pawng i a khomi olive kung bantuk ka si. A fekmi a dawtnak cu zungzal in kaa bochan zungzal. Maw Pathian, na tuahmi thil ruangah kan lawmh zungzal lai. Na mi hna lakah nangmah ṭhatnak kha ka chim zungzal lai. Vancung khua i vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorfarnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thlacam tlang ka van tar hlan ah Pathian bia van rel ka duhmi um. James panga 13 hleiruknak kha si. Nan lakah harnak a tongmi nan um ahcun thlacam hna seh. A lung aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa hna seh. Cucaah cun nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law pakhat le pakhat thla i campiak u. Cuti nan tuah ahcun damnak nan hmuh lai. Mi hna thlacamnak cu hmual a nei. Tutan hi a bik in kan Khrihfabu kan ti tikah hi ka Indianapolis i a ummi lawng si loin state dang i a ummi vialte tuchun ah thlacamnak in kan leng ṭhan hna lai. Thlarau ah a dammi kan si i thinlung ah a ṭhawng chin lengmangmi an si kan si i taksa zongah a dammi kan si khawh nakhnga kan Khrihfabu hmun kip ka kip i ummi thinlung thluachuah, thlarau thluachuah a comi kan sinak hnga dingah khan thla kan camṭi hna lai. Atu hi Pathian nih vel a kan ngeih i kum 20 le kum nga tlinnak Silver Jubilee tuah kho dingin nun a kan hrawmh. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Jubilee tuahnak ah hin phaisa in siseh, caan in siseh, thinlung in siseh, a lam kip in i timh a hau. Cu ahcun kan thinlung kan pek ngai. Aa tel dingin damnak a kan petu, lam a kan hruaitu Pathian sinah lawmhnak biachim in vuivainak lei ah si loin ai lawmi nunnak khuaruahhar in Pathian sinah a rel ṭimi, a chim ṭimi kan si khawh nakhnga ding thla kan cam lai. Hi Jubilee ah hin straight dang in kan sawmmi tete hna an um hna. Hmun dang ka dang i a ra ding zong an um. Kan Khrihfabu a rak si bel i bu dang ah a kalmi lila zong kha rak ra ve u law Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Lawmhnak bia kan chim lai tiah online i sawmnak lawng salung keimah hrimhrim zong nih ka chawnh pah cuahmah hna. Le cu lawng si loin a 60 he hlam kan hmuh cang. Jubilee tuahnak ah tiah fundraising kawltu nih kan hmuh si lo. Bawipa ah ai lawmi cu Jubilee ah kan tuahpiaktu Bawipa si caah thangṭhatnak kan i tel ve lai a timi innchungkhar vialte na ca zong ah khan thla kan campiak hna lai. Bulletin zong ṭha tein kan siam program zong atu hi hechet tiah siam bawl a si le minung nih khuan khan lai nain a donghnak a neitu taktak cu Bawipa kha a si ti na khuakhannak vialte kha amah pe law tlam a tling ko lai a kan titu Bawipa sinah kan chan hna lai i kan Jubilee a sullam taktak cu luatnak a kan petu a kan khamhtu Jesuh Khrih a kan petu kan chim cia bantukin thlarau thinlung taksa damnak kan hmuh i a thluachuah a comi kan si khawh nakhnga thla kan cam ṭi lai. Kan dihlak in kan dir lai. Kan dihlak in kan dir lai. Thinlung tak tein thla kan cam hna lai. A donghnak tu keimah nih ka van siam te lai thla cam ṭi hna sih. Hallelujah, hallelujah. Lengan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Chin miphun a hleice in Bawipa na kan daw ko lo maw tiah Salm biachung hlaphuahtu nih cun dawt vel na kan ngeih tiah a ti bantukin Bawipa tuchun ni tiang Chin miphun tuanbia kan zoh tikah hin vawlei cunnak in kan coh ahcun mi hmete kan si mi nih hngalh lomi kan si tiah Bawipa rak ti lengmang mi a si i hla puahtu le hla kan i siam tik zongah zu zawng ngau bantukin nunnak a neimi tiah kan chim tawn lengmang mi miphun kha atu cu thlaw ka chuah ciami ram hmun kip ah va kal u law nun va cawng u cu lawng si rih loin nan umnak hmun ah an kawltu hna an autu hna dawtnak in an khamhtu hna vel an ngeihtu hna Pathian ka sinak pa bu CEBC zong Tuchun ni tiang kan nunnak ah a caan ahcun Bawipa sifahnak lakah a caan ahcun lunglawmhnak lakah Bawipa kan nunnak a hlan ahcun hla zong kan phuah i Bawipa miphun dang hna biakinn hna kan rak hlang nuncan zia kan thiam lo ruangah thinphang tein kan rak um hmun kip ka kip ah Bawipa kan vak kan vai i cu hmun in minung 12 hmang tein na rak dirhmi Khrihfabu kha atu ahcun Bawipa milun kan rel ahcun 3400 he hlam Bawipa nangmah nih na kan pumhkhawmh Bawipa hmunkhat ah thangṭhatnak an pe ding nangmah dawtnak kan hngalhnak minung tampi an phak i e pumkhawmnak ah thinlung dihlak an bung i thlan cam i chawva an pek i a lam kip in an i tel i o kanmah le kanmah ai lawm tawkmi lawng si ti loin kanmah thluachuah lawng a relmi si ti loin me ca missionary tiang tampi a thlah i nawn mi a hrom kho ve tein Bawipa nangmah nih na kan cawisan mi cungah lawmhnak bia kan chim. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk na min thiang thar ran um ko seh. Business a neimi, ar a zuami, sushi a tuahmi, thingthei a tuahmi, dawr a tuahmi, phunkip Bawipa na kan cawisan i Bawipa i thil vialte na in na kan pekmi thluachuah business kan zoh caan poah ah hin kan ṭuan chuahmi a kan ruah sual nakhnga lo petu Pathian a kan dawtu lam a kan hruaitu nangmah sinah Bawipa Jubilee na kan tuahpiaknak luatnak thlarau lei luatnak thlarau lei damnak thlarau lei lawmhnak he nangmah an thangṭhat komi kan si khawh nakhnga dingah atu thla ni 23 ni 24 Bawipa nih ni chung program kan siammi a lamkip in kan cawlcanghnak le kan i timhlamnak vialte straight dang in Bawipa rak ra ding vialte Bawipa i tuahnak hnga dingah chawvan kut a samhtu vialte Bawipa kan Pathian kan neih hlei a si hrimhrim lo nangmah an i lawmhnak cio rak langhtermi te kha na cohlan cang i aw kan i timhlamnak zongah kan hmannak zongah sunparnak vialte nangmah nih na co lai ca zongah na min thiang than ram ko seh. Bawipa a karlak kan i timhlamnak ah a karlak ah hi kan tuah lai dingmi vialte hmangin Bawipa pumpak nunnak cio hmangin innchungkhar hmangin Bawipa Jubilee na kan tuahpiaknak luatnak, lawmhnak, hnangamnak, daihnak vialte a tak in a tingco kho i cu nun in nangmah an thangṭhat i sunparnak an pe khomi kan si khawh nakhnga kan caan kan i timhlamnak kan nunnak vialte na kut thiang kan in chanh i a kan deuh bal lotu Pathian kan thlacamnak a kan cohlang i a ṭha bik in Bawipa kan nun ah rian a ṭuan tawntu na sinak he nai langh lai ca zong ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan ca zong ah na fapa nih a phuan lai, na fanu nih a phuan lai dingmi na thawngṭha biatak hi cu hlan ah a phuan tikah nangmah nih a hnu na zulh i nunnak ah Bawipa rian a ṭuantu na sinak kha Bawipa rak ka langh ṭhan law tuzan caan ah kan nun ah bia chimtu si ko seh. Khamtu Jesuh min in thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu lai. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Tuzan caan hna zongah Pathian bia chim ve dingin hika hmun ah caan a ka petu caan a ka petu kan pastor te cung zongah kai lawm. Atu ka hmun i rak chuakmi nan zate cung zongah kai lawm. Khrihfabu ka van in ngai taktak hna. A hlei in atu bantukin Pathian bia van i hrawm le nanmah he thlacam ṭi le Pathian thangṭhat ṭi hi a ngaih bak hin ka ngai. A caan ah khin zan khi van i hngilh khawh lo caan te khi um tawn. Atu i zanlei nazi pasarih hi cu kan Denmark ah khin cun paruk le cheu khi cu vei hrawng khi si ka hrawng hrang khi te khi hrawng khi si la caan ah cun kai ṭhang tawn le live hi ka rak ṭhu tawn le vei tiang hrawng hi cu ka rak zoh ve ko. Zinglei pahnih pathum tiang hna hi cu mu ka rak ṭhu la caan ah cun ka rak in zoh ve tawn hna. A hlei in ni thum ni zan hi kai hla kan hruaitu thinlung dihlak in Bawipa thangṭhatnak an hruaitu kan nu le hrimhrim hi cu ka van in ngai tuk tawn hna i tuzan caan ah tu bantukin Pathian bia chimnak caan ṭha Bawipa nih an kan hrawmh i Pathian bia ngai kho dingin hi hmun ah an kan hruai caah kan Pathian min thangṭhat in um rih ko seh. Bia ka van in hal ta hna lai i Khrihfabu kan mutu kan tlangtar zei hla si? Thangpin. Amen kai lawm. A Bible cang. Thangpin. Nga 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 cu nga lo cu. Nga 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 kha nga bak lo. Kan senior kai wa tha men lai. Kha Mathai 25 cang 30 le cang hnih te kha cang cang 20 le cang thum cang 20 le cang thum kha kan zate van dir tuah hna usih law kan kan van rel ta hna la. Cang 20 le cang thum Bible ca van rel van kau hna siu. Dal 20 le dal nga cang 20 le cang thum. A bawipa nih cun sal ṭha, sal zumh awk tlak, tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zate kan ṭhu hna lai. Khakha cu kan zaten bai hat khawh kan zuam hna lai i tuzan ai pummi cu biathli kan chim hna lai mu. Biathli kan chim hna lai. Hmai zarh zarh pani kan jubilee ni ah mi hi zoh lo in kan rel hna lai le kan zaten zarh nih caan kan nei kan rak i bai hat hna lai mu. Ra lo mi cu na chim hna lai lo. Kha sine seh tuzan caan ah hihi ka tlang kai tar ti si ahcun kan jubilee zong kan van nei kum 20 le kum nga kan tling cang lai. Cucaah cun kum 20 le kum nga kan van tlin kan luh cuahmah ah hin zumhtlak sal ṭha timi hi hika hin a phunphun in zumhtlak sal ṭha timi bia hi a kenkip in van lak awk a um ko. Chim ahcun tampi in vang kau deuh si ahcun kau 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 thluahmah in chim awk ding tampi a um na tein hi lakah hin phunthum tein ka van chim te lai i cute cu tuzan ah Pathian bia kan i hrawmmi a si te lai. A dih tiang a tlang ka kawm khawh lo zong si le a ra lai mi hmai zarh zong ah khan thawngṭha kan chimtu nih an van kawm thluahmah te la le kha khan kai hrawm te ko lai. I AD 96 155 karlak hrawng ah hin zultu hna kong zultu hna in a van changtu hna kan ti ko lai cu ti a hnu zultu hna kong van chim si ahcun Khrihfa Khrihfa mi hna kan pa le pathum kan nei hna i cu pathum lakah pakhat a simi cu Polycarp timi hi a si. I hi pa hi atu biathlam ah hin kan van hmuhmi Smurna timi Khrihfabu Jesuh Khrih nih biathlam ah ca a kuatmi hna Smurna timi Khrihfabu makhakha Smurna timi khua ah khan a ummi a si. I Polycarp timi hi atu ka van chim bantuk khan AD 69 in 155 karlak hrawnghrang ah a rak cawlcangmi a si. I kan kal hna i ti nuam taktak in khaka hmun ah khan khua khi kan cawlcang hna le kan ṭhu dir hna i an nehnang hi tampi hmuh awk a um ti lo. Smurna khua hi zeica ti si ahcun zeitluk in dah Smurna khua hi Pathian nih thlaw a chuah ti si ahcun atu ahcun Turkey ram ah khin a ngan bik khualipi pathumnak ah a tla cang. Minung an tam tuk, 4 point something million an um i ka van i chinchiah ti lo te ti million pali leng hei ti ko si makhakha khua a sami an si i an biakinn pawl kha hlan i khuaṭhing pawl kha tampi hmuh awk a um ti lo hi lio chan i an khua pawl hi. A ruang cu khuathar an van tlak tikah khan lei nih a cimh hna, khata khan a van cim a van cimh hnawh hna tikah khan kha cungah khan inn van thar chuah la kan zoh la kha lio i an cawlcangh dan zeitin thla an ṭhut, zeitin dah khua an sak kan zoh la ti si ah khan cun a cung i khua kha tam tuk kha hrawh ding kha si cang. Kha caah khan a zeiti si poah an ti a langmi zeimawzat te kha makha kha cu zoh awk a ummi khua ah khin a cang. I hi pa kong hi tawi tein van chim ta ning law, zeitindah a si ti si ahcun anih hi zultu Johan, Jesuh Khrih a zultu Johan, atu i biathlam a ṭialtu pa Johan hi mahi i a siangngakchia silo sila a zultu kan ti ko lai cu ti, amah he naihniam tein a um kalmi pa a si ti kha a tuanbia kan rel tikah hin kan hmuhmi a si. I cucaah cun hi pa hi upat awk a tlak, zumh awk a tlak tuk, zumh awk a tlak, a biakmi Pathian, Pathian a biakmi Pathian, a zulhmi Jesuh Khrih caah zumh awk a tlak tuk. Macun khakal hrawnghrang i a ummi nih khan an upat tukmi pa a si, a dingfel, zumh awk a tlak khat a si caah hin Rom pawl nih hin an lem lengmang ti si. An lem lengmang i cu an lemmi cu amah nih hin Rom ral kanmah lei i an a ṭan a si si ah hin cun amah a zultu pawl minung hi tampi kanmah lei ah hin an i let la, tampi rian kan ṭuan kho la hi khua hin tiah Rom pawl nih khan an rak ruahmi a si. Asina belte anmah lei zumhnak khan an hruai lengmang i an hruai kho lo. A donghnak an tlerh khonh lengmang, an tlerh khonh lengmang i a donghnak ah a timi hna cu an timi cu vailam ah kan in tah la le mei mei in kan in khangh la an ti. An ti i a timi cu zeitindah a ti hna, hlawt na hlawt lo ahcun kan in thah la ti si. A timi hna cu kum 80 le kum 8 chung a rian ka ṭuan piak i a rian ka ṭuan mi piakmi pa hi nihin voikhat te hmanh hi a ka deuh bal lo ti. Voikhat te hmanh hi a ka deuh bal lo. Cucaah cun ka hlawt la lo ti. Zeitindah ka hlawt khawh lai? A ka khamtu ka siangpahrang cu ti. Kum 80 le kum chung han voikhat te rian ka ṭuan zong a ka deuh bal lo ti le mei nan khangh an ṭem tungin, sorry, vailam tah si lo maw, an ṭem an ṭem i mei nan khangh le khuaruahhar simi cu a sam zong hi a kang lo ti si. A sam kong cu chim lo, a rim a angki zong hi mei rim a nam lo ti si, mei khurim a nam lo ti si. Mei khurim zong a nam lo i an khuaruah har tuk, zeidah a cang hnga ti. Amah tu cu a donghnak ah khan mei in an khangh zongah a kangh lo caah khan fei in thilak in hmun tampi an chunh le cuticun a thi ti kha a tuanbia kan rel tikah hin kan hmuhmi a si. Le cucaah cun zumhtlak sal ṭha tiah kan van ti tikah hin tu chun nihin ni i a hlei cu a dang khi cu mi um va um rih hna seh, kan nih hi zumhtlak sal ṭha timi tlangtar in Khrihfabu hi kum 25 chung kan van lut a si ko. Kan hawi zultu hmasa hna nih cun nunnak pek tiang in Bawipa zumhnak ah kar an rak hlang ko. Hallelujah. Zeitluk ṭih zong a ka deuh ṭung lo. Zeitindah ka hlawt khawh lai tiah a ti cu. Nang le kei kan dirhmun hi van tuak hmanh usih law, Bawipa ca i zumh awk kan tlakmi khi keimah thawk in bia a ka halter ngai. A ka halter ngaimi cu zeithil a si ti si ahcun ruahchannak he zumh awk kan tlak. Vanram thih hnu vanram, thih hnu pinlei vanram, Jesuh Khrih sin i um cu, Jesuh Khrih sin i um, amah he zungzal in lenṭi, amah he umṭi cu kan i ruahchan bak ding a si. Zeicahtiah Khrihfa hna kan zumhnak a hrampi zong a si fawn. Thi i thawhṭhannak kan zumhnak te ah kan daw Khrihfa kan sinak cu hawi dang biaknak he kan i dannak te a si cu. Hallelujah. Zungzal nunnak te ah khin dawh kan i dannak te nunnak ah caan tampi cu Pathian sin i zumh awk ka tlaknak ah khin khatlei ahcun thlacam ka fel deuhnak ah khin dinfelnak in lungput ṭha deuh i ka van i zuamnak le kar ka hlannak ah khin a hlei in Pathian sin han ruahchannak ngei in kar hlan ka hmang tawn. Cucu zei hle si ti si ahcun ka rianṭuannak ah ka hlawhtlinnak ka fanu ka fapa an si an kainak an hlawhtlinnak hnga khatlei ka chim duh cun hlawhtlinnak ah khin Bawipa rian ah khin zumh awk tlak sinak nun te hna khi ai zuam mi khi ka lo. Kai zoh kai zoh tawn ah thil pakhat ka duh tikah khin thil pakhat ka duh tikah khin ka tuah lai mi ah khin dawh keimah le keimah nun hi ka van i bih le ah hihi ka tuah a si ahcun Bawipa ka cungah ai lawm la lo le si ka lo maw? Khi khi ṭih menmen te hna khin siloin i ruahchanmi vawlei thilri le sining ah i ruahchanmi siloin van ruahchannak in kar an rak hlan ti kha tuzing tuzan caan ah hin a pakhatnak ah van van in hrawmh hna ka duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van lei ruahchannak he zumh awk tlak sinak nun in kar an rak hlan i Bawipa kha an rak i tlaih tikah khan zeidah a cang ti si ahcun nihin ni tiang Khrihfa tuanbia zumh awk tlak sinak zumh tlak sinak nun in kar a hlangmi nihin ni tiang ah kan lungre a theih lio caan ah kan zumhnak tha a van der zuangmang ah kan lung ah khin ah hi cu a si kho ti lo kan ti let kan van i timh ruangmang ah khin dakaw nihin ni tiang khai kum thong hnih hnu pin lei tiang ah thazaang nganpi a kan petu a cang cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cucu zeidah ka chim duh si ahcun nihin ni hin kum 20 le kum nga kan tlin zuah hin zumhtlak sal ṭha in nun kar kan hlan hi a biapi tuk cang ti hi a thar in kan nunnak ah thazaang van la hna siu ti ka duh. Zumhtlak timi biafang hi zeidah a si ti si ahcun dawtnak asiloah a ti zumh awk tlak sinak ah a fekmi tiah Webster Dictionary nih khin a fianter. I van fiang deuh in mati hin van chim ahcun zumh awk tlak sinak cu ti lungthin chungin aa thok i a tawhfung cu dawtnak ah thukpi in a hram bunh kha a si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi pakhat khat asiloah thil pakhat khat cungah zumh awk tlak si awk ahcun mah duhnak le lawmhnak kha hlawt a si ti. Mah duhnak le nuamhnak kan hlawt khawh lo ahcun zumh awk tlak sinak nun ah a kan hruai kho lo. Cucaah cun zumh awk tlak sinak nun timi cu a tampi a cungah dictionary nih a hei hrilhfiah hmanh sehlaw nihin ah nangmah zumh awk tlak si awk caah mah duhnak le nuamhnak thlawt ah khan zumh awk tlak mi ka si ti kha nunnak in kan i fiang ko la timi kha van chim ka duh. Cucu zumh awk tlak mi sinak cu zeimi a si? A zeiti zawn te ah khin a peknak lei ah maw, a thlacamnak ah maw kan ti men lai cu aw, a tuahsernak ah maw, din ei lonak ah maw, a phunphun a um men lai. Asina belte kha vialte kha a min van char ahcun a tam tuk lai caah khan ai fiang komi cu kan duh cukmak mi, kan i nuamh cukmak mi thil ma cucu kan hlawtmi kha zumh awk tlak sinak nun ah ka a hrampi a si, a murupi a si ti kha hika han van chim ka duhmi a si. Zei ruangah thla zumh awk tlakmi sinak nun cu a herh tiah kan i hal men lai. Zumh awk tlak si nun hi Pathian he kan i pehtlaihnak lawng a si lo. Zumh awk tlakmi sinak nun hi a pakhatnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak a si i a pahnihnak ah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a biapi tukmi a si. Keimah bantuk nan si ve la tiah ka zumhmi cu mi a bia kha eh nemmam za bak seh ti khi kan hmang ngai cu za bak seh timi pin lei i aw ai khar cangmi lung van i on cu a har tuk cu a fawi ti lo. Cucaah cun mi pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak in zumh awk tlak si nun zong hi a biapi tuk hringhran. Zoh hmanh u law zumh awk tlak sinak nih zeidah zei ruangah dah a biapi ti cun atu ka chimmi kha Zumh awk tlak sinak nun nih hin Pathian kan zumhnak a ṭhawnter, a fehter. Hallelujah. Khakha lo khan Pathian he kan i pehtlaihnak ah a ṭhawng kho lo. Cucun minung pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong a fehter. Mi pakhat na zumh cang ahcun kha na zumhmi pa sinah khan na thinlung dihlak na buh khawh. A chimmi vialte na zumh lai, na cohlan lai. Cucu cu zumh awk tlak sinak nun in a chuakmi si. Zumh awk tlaknak zeithlah a chuahter cun daihnak a kan pek. Kan hna a ngam. Bawipa nih sunparnak co seh. Mi pakhat cungah hi pa cu zumh a tlak kan ti cun kha pa kha mi zong nih kan komh duh le a cungah khan a kan timi khi mu kanmah cun titsa kan ti ruah dah ka ti a ruah awk ka thei lo mu ma cu zong cu kan nei ma cu kho ma kha vialte kha pakhat le pakhat i upatnak hei ti vialte kha zumh awk tlak sinak nun in a chuakmi lawngte zumh tlak kan sinak nun in a chuakmi lawngte a si cu ruangah cun Pathian he kan i pehtlaihnak lawng si loin minung le minung kan i pehtlaihnak zong hin kan herh bikmi a si ti kha hika hin van chim ṭhan ka duhmi a si. A si nih a si ahcun Pathian nih hin zumhtlakmi lungput cu a duh tuk a tuah kan van chim kha a hrampi cu zumhtlakmi sinak ti a si i cu zumhtlakmi sinak cu zei in dah a chuah ti cun hi chung hin zeitindah kum 20 le kum nga kar a hlang cangmi kan Khrihfabu nih hin nang le kei nih hin zeitindah kan i nunpi ve lai ti si ahcun a pakhatnak ah Pathian Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah zumh awk kan tlak lai. Hallelujah. Pathian Khrihfabu Pathian Khrih i a Khrihfabu cu zei hla si ti cun CE kan CEBC kan Khrihfabu pi hi a si ko. Cucaah cun Khrihfabu pi kan pehtlaihnak ah hin zumh awk tlakmi si hna usih ti hi a pakhatnak ah van chim ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kolosa 3:23 ahcun zeitindah a ti ti si ahcun zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngeih in nan lung dihlak in ṭuan u. Ruahhar a simi cu kan nu hawi kanmah he ai pehtlai deuhmi nu hawi pa hawi mino hawi khah ti ko si kan hawi kan silole kanmah chungkhat asilole kanmah chungin van tuak hmanh u khan hna ni upa rian kan van ṭuan tikah hin a ṭha la lo anih cu ka chungkhat a si a ṭha la lo anih cu kan innpa a si a ṭha la lo anih cu kan khua a si khuakhat hna an si cu mu khuakhat sinak te hna hin Khrihfabu he pehtlaih kan tim cu si ka lo mu cu a ngaingai tak te cun kha vialte kha chunglei in a rami a si lo hi ka lei in a ṭha la lo tinak in a rak rami a si co ko seh Pathian nih a Khrihfabu hi a ti Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi zeitindah a ti ti cun Efesa nih a timi cu a thisen in a ṭawl a ṭawl i soi awk um lo ten thianghlim tein a thisen in a ṭawl i pa sinah a pekchanhmi a si. Cucaah cun CEBC hi a ngaingai te cun nangmah ta keimah ta pastor ta kan zate Khrihfabu chung i a ummi Khrih ah ai pehtlaimi kan zate ta a si. Aho ta hlei khi a si lo. Kan lu bik cu Jesuh Khrih si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrih tu kan hei pehtlaihnak a si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Kolosa nih an kan timi cu minung caah ka ṭuan ti si loin a ti. Bawipa caah ka ṭuan timi lungput he hi Khrih i a Khrihfabu hi na pehtlaih la ti an kan ti. Tuzan caan ah a biapi tukmi cu cu lungput he Khrih Hallelujah Bawipa caah ka ṭuan. Bawipa nih a rian ṭuan dingin kan hawipa pakhat a timi cu kei cu hawi bantukin ki ṭhatum ka thiam lo ti. Hawi bantukin hlasak ka thiam lo. Hawi bantukin holh zong Denmark holh zong ka thiam lo. Hawi bantukin zei dangdang ka thiam mi um lo le Khrihfabu ah hin ka zoh lengmang le ka thiam khawh bik le ka ti khawh bik cu hnawmchar le zumput ṭawl hi a si ti. Tuak manu cu bantuk lungput cu minung caah ka ṭuan ti siseh law ai ngam men hnga lo. Ai fian tukmi cu Pathian Khrihfabu ka pehtlaih ti kha ai fiang tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hnawmchar zun in ṭawl. Cucu cu amah bak nih hin hite hi nanmah caah si lo Bawipa caah ka tuah khawhmi te a si. Ka lak tiah ti le amah nih an kan lak piak. Tuak hmanh u. Cu bantuk lungput he pehtlaihnak hi Bawipa nih an kan duh piakmi a si. Cucaah cun zeitindah kan van pehtlaih lai? Kan pehtlaih tikah hin a dingfelnak tein cheuhra cheukhat kan peknak hna hin dawh dingfel tein kan pehtlaih lai cu hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha atu zan bantuk ni thum zan i pumh te hna hi a si. A minung ruah ah khin a si lo. Bawipa nih a bia a fanu hmang in a kan cawnpiak cang lai. Bawipa nih a bia a fapa hmang in a kan thlah cang a thlah cang lai. Cucaah cun zumhtlak tein Pathian bia hi ka ngaih a herh. Atu zan bantuk i pumh hna hi a si. Khrihfabu i pumh hna hi a si. Atu le bang cu Jubilee a van si ciammam na rian hi phone chawnh hi kan in chawnh thluahmah hna. Keimah zong tu hi kan mino pawl zong ca ka van in kuat thluahmah hna. Keimah ca na ka tuah piak kha si lo. Khrihfabu ca na tuah piak kha si lo. Kan pastor te ca kan tuah piak kha si lo. Rianṭuantu upa ka ca kan tuah piak mi kha si lo. Khati i kanmah te lungtho thanuam tein kha tlang rianṭuan ti van auh te hna ah biakinn ṭhutdan ser rawl chuan rian a phunphun kan van i khinhmi te hna hi a ngaingai te ti si ahcun Cathiang nih zeitindah an kan ti ti cun Bawipa caah ka ṭuan timi lungput he na lungthin dihlak in na ṭuan lai ti. Cu tikah cun pei Bawipa thluachuah timi cu zumhtlak sinak lawng in a za lo cu. Zumhtlakmi sinak hnulei a zultu thluachuah tampi a um cu. Thluachuah. thluachuah kan duh ruangah khan kan ṭuan a si lo le Bawipa kan cung ai lawmh ca tu ah khan na cung ka cungah kan i ven khawh lo kan i kham khawh lo chungin Bawipa nih an kan kham le an rak kan ven le mi nih an kan hmuhnak ah thlaw a chuakmi tiah mi nih an kan thangṭhatnak hi a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah zeidah chim ka duh ti si ahcun kan chungkhar ah hin zumh awk a tlakmi sin hna usih ti hi a si. Chungkhar kan i pehtlaihnak ah zumh awk a tlakmi sin hna usih. Eli fapale hna cu santlai lo tiah an ti hna. Eli fapale hna cu santlai lo tiah a ti hna. Tuak hmanh u. Santlai lo zumh awk tlak lo tiah Cathiang nih a ti hna. Eli tlang Eli cu tlangbawi bak a si. Sinatein kha van tuak hmanh u, a fale cu santlai lo, zumh awk tlak lo. Tuak hmanh u, hi biafang te hi ka lak tikah hin ka thinlung ah a ka khenh ngaimi cu amah Eli tlangbawi kan ti tikah hin pastor lawng hi ma kan cuan lai ci u. Cathiang ah cun kan zatein Pathian tlang Pathian tlangbawi nan si an kan ti cu. Cu ruangah cun pei Baptist kan zumhnak ah hin zei ruang hla nu pastor kan ṭuan nan thei maw? Baptist kan zumhnak ah timi cu kan zate hin Pathian tlangbawi kan si ti si. Cucaah cun Pathian tlangbawi cu Bawipa hmai ah rai a thawi. Hallelujah. Zeitindah kan zumhnak kan ti ṭhan ti si ahcun kan tlaihtleng ah hin cun pei nan hmai hna ka dir la thawng ṭhan hai ka in chim lengmang ve ko hna cu. Cucaah cun tlangbawi timi ah hin kanmah lawng hi kan cuan hlah u. Tlangbawi timi ah hin kan zaten kan i tal dih. Cucaah cun tlangbawi nang na fa hi teh santlai lo zumh awk tlak lo timi hna si ve sual maw? Cucu nunnak ah a thar in kan i ruah ngaingai a herh cu. Eli tlangbawi pa cu a fale cawnpiak ding tluk in a cawnpiak hna lo. Chungkhur khar ah pa hi zeitluk in dah nan biapit timi hi research kong van chim ka duh ve ngai na tein caan a um ti lo caah Bawipa nih caan an kan on cun ka chim ve te la. Europe ram Switzerland nih khin ram pumpi huap in Khrihfa hna he anmah ram lawng si lo mu hi vawlei cung Khrihfa innchungkhur khar timi huap pi khin anmah Switzerland Lutheran Church pimi hna fale percentage cu zat cu biakinn an phan i ti si. Pale nih ṭha tein Pathian bia a cawnpiak hna i fale biakinn a phakpi peng tu a phakpi peng a si si ahcun kha a fale kha zakhat ah kai palh lo a si ahcun 55 ti si ko rua dah ka ti maw 65 ti deuh a si kha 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 biakinn an pha ti si. Tuak hmanh u mu. Nu le kha a niam ngai, nu cu kai chinchiah ti lo. A niam ngai te. Nu lawng nih biakinn a phakpi mi hna cu a percentage in research an tuah a niam ngai te. Cucaah cun a fiang ko mi cu chungkhur khar ah hin zeitluk in dah i pehtlaihnak hin pa le nan biapit ti khi a si. Biakam hlun kan van rel tikah tampi chim awk a ummi cu lakah pahnih te van chim hmanh usih. Ka chim tawn ṭheo. Isak a nunnak ah zeitindah a ti? Ka sal Abraham ka caah zumh a tlak nawl ngai tein ka nawlbia a ngeih hna caah hin Isak nangmah cu thluachuahnak kan pek tiah a ti le a nun chungah hin a ram cu kum ah cun a thlaici nih let zakhat bak in a vui ti si cu. Tuak man pa le hna chungkhar ah Bawipa bia na kan hruainak han zumh awk nan tlak maw? Bawipa nih an kan kawitermi chungkhar nupi fate cungah hin zumh awk na tlak maw? Cu rualrual cun nu le hna kan ni te zumh awk kan tlak maw? A chawva holong te kha a biapi le a chawva kenkawi kha ka chim duhmi a si lo ee. A biakinn rat le khi a zei dangdang kha ka chim duhmi a si lo. Ka chim duhmi cu zumh awk kan tlaknak hi Pathian bia in cawnpiak ding tluk in innchungkhur khar hi kan cawnpiak maw? Kan hruai maw? Nu te kan nih nu hi te fale he ai chang bikmi kan si le. Cucun pakhat te ka van chim rih hmanh lai. Solomon kong ah a timi cu Solomon a ti na pa na ka sal David ruang Jerusalem hi Judah miphun timi Benjamin khi Jerusalem hi cu kan pek lai na tein nangmah nih ka nawl na ngaih lo ruangah Israel pi cu ṭhen hnih ah ka ṭhen lai ti a ti. Cu ruangah cun Solomon nih Pathian nawl a ngaih lo ruangah Israel ai ṭhen. Nihin ah nichuah nitlak Israel tiah Bible chung i kan rel lengmang mi khi Solomon nawl, nawl a ngaih lo ruang a si. Zumh awk bawi Bawipa cungah a tlak lo ruang a si. Kha tuak hmanh um mu. Cucaah cun innchungkhur khar ah a biapi tukmi cu nu lawng a za lo, pa lawng a za lo, kan pahnih tein Bawipa nih a kan pekmi chungkhur khar ah pakhat le pakhat kar ah zumh awk kan tlak a herh. Cu nun ah cun kum 20 le kum nga kar a hlang cangmi kan nunnak ah hin ngakchia thluak lei ah paraku pawl nih an timi cu an kan cawnpiak lio ah an kan chimhmi cu tihin an kan chimh. Zakhat ah 70 hi fale nih khin zakhat ah 70 in 80 hi fale nih hin nu le zia an keng ti si. Le kai thawh ve mi cu ka fale chim an ngaih paoh ah ka zia nan keng ka ti. Chim an ngaih lo paoh na pa na lo ka ti. Ka duh lo ning an um pa na pa zia na keng ka ti la. A pa ya thin hang tuk la. Cawnpiaknak kan van kai taktak le ne man bia cu zakhan u he nei niam ten kan um peng tikah khan kan thinlung kha kan rawnh hna ti si le. Cucaah cun fale kha atu cu anu zia lo ti khi si cang hnga mu. Duh lo ngai bu zong a si ko rua lai. Cucaah cun kan fale chungkhur kha neihniam bik minung cu ahote dah an si ti si ahcun nu le pa he a ummi a si ko. Bawipa hmai ah zumh awk kan tlak ahcun kan fale zong hi zumh tlakmi nunnak in kar an hlang lai an ṭhang lai tinak a si. Bawipa hmai ah zeitindah zumh awk kan tlak lai? Bible relnak in chungkhur khar ah zumh awk kan tlak lai. Hallelujah. Thlacamnak in zumh awk kan tlak lai. Kan biachim kan holh rel kan cawlcangh in kan lu cu Bawipa nih a lawmhmi a si ti kha van chim ka duh i a donghnak ah zei ah zeitindah zumh awk kan tlak lai ti si ahcun kanmah le kanmah Pathian he kan i pehtlaihnak ah zumh awk kan tlak lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian he zumh pakhat i pehtlaihnak a dang kha cu van um rih seh. A biapi bikmi a muru cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah zumh tlak sal ṭha si kan herh. Cucu cu a muru si ko. Galati panga hleiruk nih cun ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai selaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Hallelujah. Minung sinak duhnak zulh lo cu a hei har ning hi khuaruahhar pei a si cu. Kan nih Denmark Norway lei khi Denmark Norway lei khi cu khi Europe ram cu hei ti ko a hlei in Denmark Norway ma cu khawh cun Sweden Germany khi Holland hei ti pawl pawl khi Netherlands te pawl khi khi vialte khi kan si dih hna i kan nih lei cu fale khi an kan vei ngai cu kan cozah pawl cu kan minung cu kan fa tuk ko hi ti bakhan an kan thuam le kan fale hi biapi tuk ah an chiah hna le kan nih le kan kut hi a zaang tuk ciammam le bia kan chim ah hin kan vuak la ti ahcun kan rak beng cang kan vuak la ti cun kan rak beng cang hna tuak hmanh u kan rak beng cang hna le kan taksinak nih an rak kan lem tuk cang thil ṭhalo tuah kha an kan lem tuk cang a ṭha lo hi ti kha an kan cawnpiak zong a ngah ti ka fa an van ti an zun an van thlen hna zun zun an van bawmh hna kan nih lei cu kum khat an si khin mu cu chia an si cu mu hi ka hrawnghrang hna a van san mi kha an hmuh aw ka hrawnghrang hna kha an van vai le ka nu nih a ka vuak an ti ahcun a zan lei kan va kal ahcun hiti bank zong khan duh lo hiti cum zong kha duh hna hlah kaw kha cozah he piatana kan chuak kan fale an kan lak piak mi an tlawm ti lo cu kha fale he kan i pehtlaihnak kha kha ka chim duhmi cu zeitluk in dah kan kut a rang zeitluk in dah kan thinlung kha a rang cucaah cun kan mihring sinak kha a ran tuk caah khan cathiang nih an kan cawnpiakmi cu kha thlarau nih um hnawhmi ka fale nan si cang cucaah cun nan nunning le nan sining ah hin thiang thlarau nih in hruai hna seh Thiang Thlarau nih an hruai ning hna khan nung u ti si. Cucaah cun zumh awk tlakmi sinak hi van chim luaimai cun a har tuk lai na tein ka van ka van fun khawhmi ahcun hihi ah hin kai fu. Thiang Thlarau nih an kan hruai cun a si kho ka ti. Hallelujah. Bawipa Thlarau nunnak ah hmunhma kan pek peng ko i Bawipa he kan i pehtlaih peng ko ahcun a kanmah ah khan a si lo. Filipi dal hnih caang ruk caang hlei rianṭuantu kan nei ti caang hlei thumnak ah cun Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cun nan chungah rian a ṭuan zungzal. A ṭuan ti lawng si lo, a ṭuan ti lawng si lo, a ṭuan zungzal, a rak ṭuan si lo, a ṭuan si lo, a ṭuan zungzal. Zungzal cu vawlei kan nun chung a si. Filipi dal hnih caang hlei thumnak ah. Cucaah cun kanmah khan si loin chunglei ah rian ṭuan piaktu kan nei. Cu nunnak nih an kan bawmh tikah hin kanmah kanmah ah khan si loin Bawipa lila nih khan an kan bawmh lai le zumhtlakmi si nun ah Bawipa nih an kan hruai ko lai. Zumhtlak mi a si. Zei ruangah thla thlarau laksawng ah a chiah ti si ahcun kan chung i rian a ṭuantu pa nih an kan bawmh ruangah khan a si. Sorry, thlarau theitlai ah a chiahmi a si i zei ruangah dah thlarau theitlai ah a chiah ti si ahcun chunglei nun in a kan bawmtu, a kan hruaitu, a tlaitu kha a um caah khan thlarau theitlai ah a chiahmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zultu hna zeitluk in dah zumh awk an tlak. Zultu hmasa hna pawl kha zumh rak tlak hna hlah sehlaw cu zumh tlak sal ṭhan kar rak hlang hna hlah sehlaw cu vulei cungah Khrihfa an zulhmi pa cungah khan zumh awk an rak tlak caah a si. Van zoh hmanh u, Mathai cu zeitindah a thih ti si ahcun Mathai cu Ethiopia ram ah khin nam saupi in thilak in an rak chunh le a thi. Khah mu, A pahnihnak zultu hna thihnak kong a tawinak in ka chim lai. A pahnihnak Marka cu zeitindah a thih ti si ahcun Alexandria nih Egypt ram ah khin rangleng bak in a ṭem le hiti bak hin rangleng bak in a ṭem le a chung nawh he lawng vun kok lak bak in tuak manu a tlikter le daw a thih cu Jesuh Khrih zultu an si ne lo mi maw zei ruang ah cu tluk cun an tuar hnga nen nang le kei cu tlawmpal te a vei zongah a tlamtlin lo zongah tu hna nunnak ah hin zumh awk tlakmi sinak le a ṭhangmi le a lianmi le techin fa par tiang i ka neh ṭha kan zulhnak ah cun tuar a kan sanh ve ko ti kha Cathiang nih le a zultu hna nunnak ah an kan cawnpiakmi a si. Pathumnak ah Luke cu Greek ram ah khin hri in an rak thlai, thilak in hri in a hngawng an rak thlai ti si. Johan cu atu biathlam a ṭialtu pa hi chiti in a tlok bakmi bel ah khan a pum ning in an paih. An paih le an kio le a thi lo. Kan an chia le biak an tim an ti. Biak an tim le ka bia hlah u ka bia hlah u a ti hna le a chiti an kio a thi lo tikah khan biak pathian pakhat bantuk ah Greek mi hna nih an rak ruah le biak an tim ka bia hlah hna ka bia hlah u ti an ti an ṭi tuk le Patmos tikulh chungah thong an rak thlakmi a si e ti kha Efesa kan kal lio ah kan tourist guide pa nih an kan chimhmi a si tuak hmanh u mu Peter cu zeitindah a thih ti si ahcun Rome ah kan kal Peter biakinn a thlan zong an thahnak a phumnak bak zong a biakinn tang ah a um le cuka cun a va biakinn tiah kan van ti tawn lengmang mi khi a si i cucu a ding talit in an thah an thah ti si James cu zeitindah an tuah ti si ahcun Jesuh a naupa James cu zeitindah an tuah si ahcun pe zakhat a sangmi biakinn a par pahlek ah khan an thla an rak hlonh an rak hlonh i a thi lo i a donghnak ah cun Jerusalem ah a lu an rak tan ti si. Bartholomew timi Nathaniel cu Turkey ram ah khin thilak in fung in an rak tuk ti si. Rang deuh in ka van chim lai kan caan a dongh a dongh lei kan kal caah nak ah khin vailam an rak tah le an rak thah ti si. Thomas cu India ram ah khin thilak in fei in an chunh. I Madras ram ah khin a um i kei India ka kal Bible siang kai ka kal lio hun mi na thang tuk i an kal dih kan zoh ve lan ti le tangka ka rak ngei ve lo le khual rak tlawn ding khi si le kei ka rak ka pial kho lo le ka zoh lo a biakinn ai thuhnak te pawl kha khika khin India ram ah atu tiang ah Madras khua ah hmuh khawh a si. Jew timi cu atu Bible Jew Bible chungah chapter pakhat te lawng ummi khi mu ma khi khi zeiindah a ti ti cun fei in thilak in an chunh tu kan theih ko Paul nih cun kei cu zultu ti ai ti ve Jesuh Khrih bak nih mei in a ka ceuh i amah zultu ah ti ai ti caah zultu ti ai ti i Emperor Nero nih khan AD 670 ah khan Rome ah khan a lu a rak tan ve. A lu a rak tan ve i cu a lu tannak hmun ah cun biakinn an sak le cuka biakinn ah cun va kal i kan va kal tikah Rome ah khin zeidah kan va hmuh khawh ti cun kha lio i an rak khihnak cincik te kha an rak hriannak cincik te kha a tang ah khin thlalang chung te an chia le cucu kan va kal le kan va zoh le khi ka kan kal ahcun mitthli lo he khi hmun a chuakmi cu kanmah ca ko hin a hlei in a hmual a um khun. Cu vialte cu zeidah ka chim duh ti si ahcun zumtu hmasa hna nih hin atu bantukin fahnak zumhtlak in zei bantuk dirhmun an dir zongah Khrih an rak tlaih le zumhtlak tein a rian an rak ṭuan an kalpi caah hin vawlei cungah hi tluk hin Khrihfa kan karhnak a si. Cucaah cun tu zan caan ah kum 25 kan lut a lut cuahmah mi kan nih kan Khrihfabu zong nih hin innchungkhar khar cio pumpak cio zumhtlak tein kar kan hlan ahcun hi Khrihfabu hi hi lawng hin a za lai lo. Hallelujah. Kan CLC lawng nih khan a zat hna lai lo ee. Hi hmun vialte hna hi minung thong thong tu zan ah nangmah le keimah zumh kan tlaknak thawng a si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu zumhtlakmi sinun cu zeitindah Cathiang chung nih hitihin a van ti, zeitindah a ti ti si ahcun Luka thawngṭha 18 28 ahcun Peter nih a thawh i ti. Zohhmanh, kannih cu nangmah zulh awkah kan inn kha kan chuahtak ko hna tiah a ti. Jesuh nih a leh i a si, na chimmi cu a hmaan. Cun hihi kan chimh hna, Pathian pennak ruangah inn siseh, nupi siseh, unau siseh, nu le pa si hna seh, fale si hna seh, a kaltakmi cu tu chan ah hin a let tampi in rulh an si lai i hmai chan ah zungzal nunnak a hmuh lai. Sinak nun in dawh Jesuh Khrih nih a rak chuakmi a si tiah ti cu. Zungzal nunnak lawng khi an kan kamh lo. A ca i zumhtlak tein tu zan zan ah Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah, chungkhur khar pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah, pumpak nun in Bawipa kan pehtlaihnak ah kan kal ko a si si ahcun atu chan hrimhrim ah hin kan fale cungah kanmah kan nun lio hrimhrim ah hin let tampi. tampi in Bawipa nih an kan rulh lawng si loin zungzal nunnak tiang zumhtlakmi sinak nih an kan phakpi lai. Cucaah donghnak ah sal ṭha zumh awk tlak ti thil fate ah Bible kan van relmi ah thil fate ah zumh awk tlakmi na si. Ka lunglawmhnak hi i hrawm ve. Thil lian ngang keng tlak tiang hin sal ṭha sal zumh awk tlak timi hi te nang le kei cu dirhmun ah cun kan dir ve cang maw timi biahalnak he hin tuzan ah kan lawi hna la le kan dir rih lo cun dir khawh kan i zuam hna lai. Atu le bang cu kan Jubilee caan a si le Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah zumh awk tlak tein an kan khinhmi rian ah kar a hlang dingmi thil tampi a um. A ra cuahmah lai. Cu caan zong ah cun hi hnu pin lei ah khanak let tam in kar kan hlannak ah tuzan i thawngṭha kan i hrawmmi hi Bawipa nih kan zate cah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kai lawm. Kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanram toi le vancung khuami. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsaknak cu tuzan caan ah Bawipa tlang thiang ah a rak chuakmi nan zate cungah le a lang in thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa nan zate cungah atu le a zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.